ma mi cä jiö ca Makal kuɔnɛ. A yɛn gat mi kui̱ wur mi kui̱ ŋɔa lɔŋ gat ku sum mi gat. Ŋän bä nyɔn ɛn kueth yɛ kueth pan bä nyɔn ɛn kueth ni go̱o̱rɛ lɔc yɛn cɛ dion la ɣɔr. Ti la ɣɔr kɛ Makal. Kɔrɔ rɛ moc kamam mi nhiam biɛɛr cɛ jiö. Mi ya burɛ ŋän wurɛ ŋäc wur nuɔrɛ kɛ rɛ wur mi ŋuth Makal mi ŋän mi jiɛ ram mi yi käp dee jɔl ɛ ŋuth dee wä bä kam ŋän dee bä ŋɔth Makal. Wun wär kärɛ dee ŋɔth kɛ cul mi a cuel mi a moc cɛth ɛ Makal. Yi Makal mɛn. Ŋän thilɛ wur mi yɛ kɔc gɔɔ dee ŋuth wuni dee tuɔ Makal. Makal jiɛ. Ɔr nhiam biɛɛr cɛth jiö. Wun wä rɛ wä kä ran kä rɛ wur mi ŋuth rɛ ɣin ŋuth wuni dee tuɔ Makal kɔn. Wur mi jiɔk mi. Te cɛ jiöni la moc kɛ ci jaarɛ ciaŋ la go̱r ni dee liɛl yɛn gul dhal. Jɛ thiee yɛn ji̱ social media ŋa ma moc pul ci jaar. Mi te ram moc pul ci jaar ŋɔam liɛl muɔɔr. Ŋɔam liɛl gur dhal. Liɛl ci jaani bi ta pul jaŋ ti la moc cɛ jiö cɔal pul ci jaar ŋɔam liɛlun. Pul cɛ jiö mi dee yan moc ci jaar yɛn gat jiö. Wur mi kɔc mi cɛ jiö mi. Ŋa mi moc ci jaar nal din kum dhal mi tekɛ cɛ jiö mi moc ci jaar kä bi tew liɛl muɔɔr. Yɛ thiee te jiök mi moc ci jakä yɛn ji̱ bi tiɛw kä pul jaŋ. Ɛ Makal. Makal jiök mi te ram mi moc ci ja mi te jiök mi moc ci ja liɛl muɔɔr. Kä mi te mi cɛ jiök mi kuɔn ɔ mar kɛ jɛ liɛl muɔɔr dhɔt. Liɛl lun yɛn ri kuɔn ɔ der mar der moc ci ja Makal cɛ jiök gui wa ŋuɔr mɔn ɛ gat kɛ rɛ liɛl yɛn. Ku thum mu dhar ku thum min kuɔr der. Okay.